Dïn ye dïn baby shower. Yen wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhith ke pial guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë, yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka yen ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tuk, në kë cie röl ë lɔŋ, ku piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Cïndä yïku gäm yïn ke ca lɛɛc, yïn duku lɛɛc yïn du ciɛɛŋ. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen ë bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Anhiar ba yïn kɛ̈t nhom ba yïn ca dal, anhiar ba yï lɛ̈k wecɛ. Anhiar ba yïn jam nhom ba yïn ca dal, anhiar ba yï kɛ̈t diɛt cɛ. Kë yan ë jam nhom ba yïn ca dal, kë yan ë lɛ̈k wël cɛ ma. Yen ka yïn apiŋ ku piɛŋ yïn ɔ, baby, ɛn pïr yïn ɔ. Na cak den tuɛny rim, cak den tuɛny rim, thar wël akɔl ë mac ku put yom ë biɛt, ke yïn ba biɔth ma yïn ba kuany piɔ̈u, yeah. Ke cïn jal ya lom, baby, an ë tuany. Baby, an ë tuany. Ke cïn jal ya lom, kɛn ë piɔ̈u ciɛɛn, mɛn cï man wan. Ke cïn jal ya lom, baby, an ë tuany. Baby, an ë tuany. Ke cïn jal ya lom, kɛn ë piɔ̈u ciɛɛn, mɛn cï man wan. Baby, yïn ca nhiaar yïn ke heartbeat, yeah. Yïn heartbeat, yeah. Yïn heartbeat, yeah, yo. Mɛn yïn ca nhiaar yïn ke heartbeat, yeah. Ke heartbeat, yeah. Yïn heartbeat, yeah. Yïn ke good, yeah. Kiril nom ti dai boy. Yen yaril nom ti kolor kui. Mama, wa ye piŋ ku kuen. Yin ke wal panakin. Ti jaman wa yin ani kɔc ti duk. Mama, yin riɔu ti duk. Mama, yin ca bi kɔn. Ni da wa yin a cir met ke thin. Mama, yin ya bom ti tuɔŋ. Yin ca bi kɔn ca lony. Ajala tieŋ yin. Ajala tieŋ lɛc jɔ. Kiril yen yaril nom. Kiril yen. Ajala tieŋ yin. Ajala tieŋ lɛc jɔ. Kiril yen yaril nom. Kiril yen. Ajala tieŋ yin. Ajala tieŋ lɛc. Mama in cï rɔt jɔl looi, en yan ë mu abaŋ Bor. Bar bar cï ruɔt dhiɛl Bor. Ye kë nuan in, kë nuan in, dun diɛɛr in abal looi. Arëët anɔm, arëët anɔm, arëët anɔm, arëët anɔm. Ayï kë tïŋ cï raan cï miɔl, ayï kë tïŋ cï raan cï bil. Ee kudu, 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 mama, yɛn ɣɔn wan jiɛm anɔm. Ɛn cï rɔt cuɔth dhɔ̈ɔ̈r nïn thɔ̈ɔ̈r rɔt dïït. Acïn dït aya ɣööc, ee yïn ë töŋ mama. Ee ya ɣööc, ee yïn ë töŋ nyan piɔ̈u. Ee ya ɣööc, ajël ë tiɛŋ ë nyin, adɛ̈u nyin. We cuk ke leec arëët tɛ̈n cäk manage, cäk bɛ̈n gäm lɔ̈ŋ piɛth cuk looi ëköölë. Wo wadhie wɔ cï piɔ̈ɔ̈th yiic aya. Ee yen apiɛth, an, ë cɔl Abɔ̈r Anyaar Apiu. Kën kë loi ku man thɛi ye lɔ̈ŋ ka loi ku wɔ cïn këdït yen kë bï. Mama ku cä tɔ̈r në, so yen aba thiɛɛi dan, ba jiɛɛk. Ku ye dunia yen ë panɛn ë ku raan yen abï lueel. So an bï microphone aba gam kën ben kɔc ke rin. Ee, wek cä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, an cï bɛ bɛ̈n tiɔmda. So, an acä ya jat dek, an Anyuɔɔl, an ë Pajiɛɛk. So, an ë bɛ̈n ënë gäm. Thank you, Aja. An ë cɔl Akïr Cut, an nyan Pajiɛɛk, Diŋ Wiya. Ku kënë nyan Aguer ka piny ke lueel ëtök, nyan Pajiɛɛk. An ye cɔl Nyan Biar Madiŋ. Nyan Pajiɛɛk. Nyan Aguer Cut. Nyan Aguer Cut. Okay, an cï nɔm määr, an ë koon ë kueer aluɛɛl, ku yen kë thiin acä waan ënhiä, an man aba jöŋ Gäräŋ Cut Akuc Manyaŋ, an ë thiin de yaai, ajiɛɛk, kë cï cä waan ënhiä. Ee Nhialic pïïr. An raan jam, an cɔl Nyanthok Many Kueer Awan. An Nyarweŋ, bï Nyarweŋ, an löŋ Awëër, wut Panäär, en ke tïŋ kakënë, ku en jɔ thiaak Ayuäär, wut Pajiɛɛk, Diŋ Wiya. Yeah, thank you. Then, an koon ë Gäräŋ Kuei. Mɛn an koon ë Gäräŋ Kuei, wën raan thiɛɛc cï raan ŋic yen, tɔ̈ kenë ŋa, wala tɔ̈ kenë ŋa. Ku ɣɔn cï röt luɔi yen, acï wo piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n bï aa wodhie, but ayeku ŋɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, cïn kë kënë bï rɔt bɛ nyɔk luɔi pïïrde yic. jam arëët. Wëidït, acï dït ke dem kɔ̈k. Thank you, Agum Aguel. Ë nyandï kënë. Nyandï. Nyanda wa wëi cït. So, ɛn acï bɛ jam arëët. Wo liu tënë, likin wo cï liu. Ë wai. Wo na kɔc juëc kuan tɔ̈ piny tï, ku kek aa kën bɛ̈n. Wo na nyïïr, wo na diäär, cï man tɔ̈ man gol, man gol ë jima. Ë suppose ku bɔ̈ tënë wën, cï cɛ jal rɛ̈ɛ̈r piny tɛ̈n, acä ŋic. Akucku wedhie, nyïïr atɔ̈ bɛ̈n ëdɛ̈ŋ aleer ë nyanda yadë. Ku ca ye rɛ̈ɛ̈r piny acä ŋic, plus kɔc kɔ̈k kën ke thïn, ya biu. Ë? Man këde riɔ̈ɔ̈r, la tɔ̈ piny la kën thïn. So, wek bï wek ke thar. Acie ke ke thar, abï ca kën wok ke paan Gäräŋ Kueer. Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Wek piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acïn kë cït kënë bï rɔt bɛ looi man acï. Piny acïn rɛɛc ku piath. Man acï ye biëth kenë mïth, I know. So, wo mit piɔ̈ɔ̈th, të lɔ yïn, yïn tiŋ cï wo cïï ɣöl ya, ke wo ye kuat, wun ayuɔ̈ɔ̈n ëbɛ̈n, aku cï wai ku, aye ke ŋic tïŋ apiɛth. Acïn raan cï nyin kɔɔr yï raan këde ye cɔl kɔkɔɔk, ku cï tiŋ wo wän aku ye cɔl kɔkɔɔk. So, acie dït raan, abï rëër kenë yïn ku Nhialic buk kenë yïn, ka acï tɔ̈. Acie Nhialic pïïr. Gäräŋ Kueer wën nyin. Gäräŋ Kueer wek ca ke leec arëët. Ku kë ca bɔ̈ man wakääu. Mɛn bï ka tïŋ. Acïn këdäŋ acï tääu wei këde ni cɔl pam. Ku kë ca bɔ̈ ku du yïn Gäräŋ yïn kɔc arëët ya kɔ̈u. So, ai ca ta parir ku an cie Gäräŋ, an acï problem. Ku ka ca pïïr të Gäräŋ. Lakin aca bï them ba bɛ̈n. Kënë wek ayen, ayen tɔ̈ tëtï, ke man ënë, mɛn ënë man. Ku Gäräŋ Kueer, ë Gäräŋ Kueer raan wɛ̈ɛ̈r. Ku Gäräŋ Kueer dadu panɛɛden, ë paan Ayïk. Ku panɛɛda ke wo paan Kudiɔ̈ɔ̈r, yen wo cɔl Kudiɔ̈ɔ̈r, ë cɔl Ayïk Malek. Athiɛɛi paan Ayïk, yen adaŋ, yen këdäŋ, yen adaŋ rin Kudiɔ̈ɔ̈r. Ë diɔ̈ɔ̈r paan Ayïk, yen aka kut. So, yïn Gäräŋ Kueer, yïn bï cïn cɔl Ayïk tërou, tërou wo woi paan Kudiɔ̈ɔ̈r. So, wek cak leec arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë wek, ku Nhialic abï dhil pial guɔ̈p. Ku ye kë kɔ̈k aya. So, man Gäräŋ Yɔɔr abï wɛ̈tde lueel, man Gäräŋ tërou ɛn, aya nhiaar ba ya cɔɔl arëët. Gäräŋ Yɔɔr thii. Rin jal ë cɔl Adam, Adam Makuac. Kë jal arɔ̈ man Nyankëër, jal arɔ̈ Makuac, ke tiŋ dïït ë paan. Paan Gäräŋ. So, wek paan Gäräŋ Nhialic ke week, ku Nhialic bï kɔc ke week. And ke wut Ayuäär, na rɛ̈ɛ̈r piny ka cï nɔn nɛŋ kë tɔ̈ ai, ku cï ye. Aca looi mɛnh nyankäi, cï lɔ kuandu. Acï bï bɛ jam, acä rëët lueel wën. Amɛn an bï wɔ bɛ̈n support kuanda. Amin. Rin ke Bɛ̈nydït. Ëmën ka can ëtënë, an ke ku Gäräŋ. Gäräŋ de Kueer. Acï rɔt bï bɛ nyɔk, wok acï piɔ̈ɔ̈th dhiau arëët. Agut cï mɛnh thou yiëëc, abï cɔl ma athiɛɛi rac yuään, ye nyak ke athiɛɛi rac yuään. Kamda wo Gäräŋ, raan dït ke cunde, yen de ŋa luɛɛl. Ku jɔl den Deŋ bɛ̈n lɔ ye cök, ŋa yan luɛl aya ke kook ë Gäräŋ, luɔnda ka kënë. Wut Ayuäär yïn ca leec ë kë cäk ke looi. Man atëm Nhialic ke yïn ë, yen ke ya täk ëkën. Të ye athiɛɛi yök, acïn të dɛ̈t ë athiɛɛi yök, ee kë cï cït tënë. Ku diëkë lɔ abäk bɛ cäk rin kɔ̈k, ë ma athiɛɛi, awuɔ athiɛɛi ke nya. Wɛ̈t dït kakë ca lueel, cɔl lɔ yic ma wën piɔ̈u wën ë ka weec, acï ke bï nyɔk wei. Yïn cï wëndu thiëëc. Ba jɔl abɛ̈n rin kï. Yan ka guën a jäŋ duöör luanda cuëër. Yan jɔ a tïŋ ë cun raan lueel acäm ba ke jɔ maar yic. Cun raan lueel Deŋ, ku cun ë Deŋ. Aman ë yen ke tända kën, Nhialic ke week, acï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Kɔŋ ŋɔ̈r ba cɔɔl, bï bɛ̈n. Thank you. So, ɣɛn cɔl Akut Amɔ̈n Wac, paan Biöör, paan Ajaŋ Abɔ̈. Thank you. Ɣɛn acï kɔn jam wën, kɔn bɛ bɛ̈n, ëka bï ye deŋ nu bï ye kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Ɣɛn, an nyan Adhiɔk, ku an mɛnh nyan kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, paan Ajaŋ Abɔ̈. Mama diɛ̈ ye cɔl Awak, Awak cɔl Atum Agol Biöör. Ɣɛn raan jam ëtënë, ɣɛn ka ya Mary Adɔn Ajam Duɔ̈t. Paan Biöör, Apilic, këdï röt tök ye. Lo Mary bï mïth piŋ. Cakë piŋ baai. Ɛr kuei mɔ̈r acï dak mɔ̈th. Ke yïn a wëi. Yen zaman acï lɔ, ku wok acï Gäräŋ acï këdäŋ acan bï pakuɛɛr yen bï jam ke tɔ̈ thïn. An bï nɛŋ nyin diɛ̈ ënɔm, sorry, yïn cän cɔl Acol Gäräŋ Aguer. Anɛŋ wɛ̈t yen ë nyaŋ ke ka ba jäl amar ke paandï. Thank you. An cï bal abɛ̈n tënë, an cɔl Nyankir Macär Bërë, an aman Ajaŋ Kurbek. An cɔl Nyalɔŋ Kurbol, an Ayuaŋ, an abï diɔ̈ɔ̈r, an aman Akuei Kuei, man cï ke first class. Nyan Pakɔt cï kadï. An cɔl Alɛɛc Laŋaŋ Kɔyɔn Kɔŋ Apiöl, paan Alɛɛc. An jɔ bɛ thiɔ̈k Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Apiöl, paan Biöör, an cɔl Kɔŋ Kurbol. Yen wek cak muɔ̈ɔ̈th, an cï bal abɛ̈n, an cɔl Pïr Kɔn Arɔŋ Put, an Apiöl paan Biöör. Aman Diŋ Col Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Apiöl, Diŋ Padɔl. Ajɔŋ Deŋ Gäräŋ Adhiɔk, ke nyan, mɛnh nyan paan Biöör, paan Ajaŋ Dago. Ayen Ajaŋ Kuɔl Kɔŋ Apiöl, paan Alɛɛc. An cɔl Akuɔl Akënë Diŋ Diŋ Bol Kɔŋ Apiöl. Ɛn cɔl Margaret Ɣoi, ɛn cɔl nyin Kuur, ɛn ë nyan Abadaŋ, but ɛn ë Diŋ Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, ɛn Diŋ Apiöl paan Alɛɛc. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rinkiɛn acɔl Acol Jɔk, an Ayuäär röt yök. Cam kuan abɛ̈n. Yen kë ba lueel, ɛn alec Nhialic arëët. Ku kööl athiɛk arëët, nɔŋ kuan Gäräŋ Kuei, kuan Kut Bɛ̈n. Man Atem, acuk leec arëët. Man yen cï kɔc määr nïïm në ye thaar. Wën, wo cï bɛ̈n ëtënë. Kɔc kɔ̈k acï bɛ̈n ëtënë, ku akën ke cɔl aröt yök. Agut cï man wo jɔ bɛ liep bɛ̈n last, ke wo ye kɔc ke cɔl Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, wo cï cuk bɛ̈n cï leec ëtɛ̈ɛ̈n. So I'm complaining, but acïn të lui yen, wo cï piɔ̈u miɛt, we enjoy this. Acïn kë cï kɔŋ looi like this, bï kɔc pol, abï kɔc piɔ̈u miɛt. So Nhialic kenë kɔc ke, ku Nhialic ke kɔc ke Kelbra. Ayen Deŋ Lual, piny nɔm acäŋ kë piɛth ku kërac. Në ye köölë, ke ka thiɛɛi, yen ka cuk bɛ̈i paan Gäräŋ Kueer, ka cuk dum ye ɣöl yic në ye köölë. Ɛn, ke abä thiɛɛi cï mat thïn, ke ye raan cɔl Acol Jɔk. Ku ye athiɛɛr paan ë Dabem Rajak, ka cï dum wek wën paan ë Nyucuk cök, aba määr yïn në ye köölë. Yïn Nhialic abï yïn tek yic në riɛlde. Nhialic kenë yïn. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Rinkiɛn ë raan jam ëtënë an, acie Akuɔl Bun Bajɔɔk. An, Ayuan, an, röt yök, an, paan Bajɔɔk. Ku të cï a jɔ thiaak thïn, anyï thiaak Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r Apiöl. Anyï thiaak paan Biöör. Ɛn amit piɔ̈u arëët në ye köölë kɔc guɔ. Kë tueŋ ba lɛ̈k wek, wek diäär ke röt yök. Wën cï bɛ̈n, abɔ̈ Jiëëŋ abuk dhuɔ̈k week, cän wek cï kuɔc kɔc wën cï kɔc cïn kɔ̈th kɔc ke wek rou. But akï rɔt juëc wën ë ye thaar, awën ë yen kɛ̈ɛ̈c wek, atɔ̈ wën ke kɔc cï ke ke bɛ̈n ke rou, yen ka cï wek bɛ̈c ë kääc, wek cuk ke dhuɔ̈k bɔ̈ Jiëëŋ wok lë piny ëtën, agut ë diäär moocku. Ba jɔ bɛ̈n ë kërë Kɔŋ Ŋɔ̈ɔ̈r ë ke ɛn, an cï bï jam raan, bï jam ë mama Apuldït. Ka thiɛɛi den yen ë kamar. Yïn ayen ë Deŋ Lual, ku yïn Kut Bɛ̈n, Nhialic kenë week. Ajuɛɛr ë köön aya lueel adɛɛi Nhialic. Na tɔ̈ Nhialic thïn, ke yen ka kërɛɛc. De kärac ye ke cï bɛ̈n ënɔŋ week, yen ka këden ë kë. Ku ka bï ya piath ë kuɔ̈n thok ëbën. Ɣɛn acïn kë dït ba lueel. Nyin cï wɔ cɔɔn thïn, wɔ cɔɔn ë nyïïn yic kerou. Wɔ cï cɔɔn ë nyin de wut, ku jɔ ya nyin ënɔɔn. Gäräŋ Gut Bɛ̈n, ë mɛnh nyanda. So, mama de, acɔl Abuŋ Adau, Adan Biur Abu. Yen ke nyin ë naar awën akë tïŋ. So, nyin nɔn ë bï wɔ athiɛɛi gam, wɔ thiɛɛi wɔ kɔc kääc tëtënë, ku jɔ ya nyin ë wut. Athiɛɛidan ë naar abï lɔ kenë week. We bï ya tɔ̈n piath ë guɔ̈p yic në thaa thok ëbën, agut cï köön ciëën. Ku ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ë mama Apundït en abï jam. Yen Nhialic, an, acï jam ke tɛ̈ɛ̈n, wek paan ëbën man kɛ̈ɛ̈c, thaar acï lɔ. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th we kɔc ke Kɛ̈tbërɔ, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc cï bɛ̈n, wek cä ke leec ë kënë ye kuun. Athiɛɛi aye yök. Kɔc kɔ̈k aa tök, kɔc kën bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n, athiɛɛiden abï tök kenë wɔɔk. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, të wën yïn acɔl paandu yïn ë jɔ dol ba bɛ̈n, acuku piŋ, na raan ka lek looi, wek kɔc kuɔ. Wek wun Ayuään, wek bäk we leec arëët. Në rëër cä rëër ɣɔn ë week paan ë Kɛ̈tbërɔ ëtën, ku wɔ ye gäk arëët, aka cä lë bä kueen. Ɣɛn ë cɔl Apulak Kuɔl ë Juac, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈th kë bɛɛr, ku an ë tiŋ kuny yɛn, në ke tɛ̈n dï, ke dï dï kënë. Ɣɛn amit piɔ̈u arëët, na de kë ye looi, ku ba ye piny, an lë bä bɛ̈n. Ade ka juëc kïn cä ke kuɔny. Ku ë raan bul atem ë Jubui, ku ë Macäär ë wën ë Malek, acïn atem ë Jubui, ku bul atem ë Jubui. Panɛ̈ɛ̈t, pa, nïn acï thiëëk, Ayuɛ̈n ë Adem, paan Acuɔ̈ny. Acä lë bä kueen ënë wäär, wɛ̈ɛ̈r bï ja lueel ku la raan paan Aläk, yen ke panɛ̈ɛ̈tden tɔ̈ Akuëi. Paan Aläk, yen ke keeth akën, ala tïŋ tïŋ tɛ̈ɛ̈n, keeth ayeku ŋiɛɛr, aye wo tɔ̈u. Ɣɛn an Ayuɛ̈n, wek kɔc kuɔ, yïn Gut Bɛ̈n yïn ca leec lända. Ku na tɔ̈ raan ku wun, raan aye cɔl wun, wun aye cɔl nïïm. Ku yïn ayen, ɛn ke buk piny röm, awën mara buk röm ke kööl, yïn kɛn kɔŋ tïŋ. Gut Bɛ̈n ɛn ke raan tɔ̈ kenë wɔ kanitha yic, ku jɔl aka community, ka yen tɔ̈ thïn, yïn ca leec. Në pïïrduön tɔ̈ wïc, ku jɔl a ka ye ke looi, aye ke looi, na ye community mac, ke yen ë ya tik, tik jam community, ku ka community looi. Man cï wo mat ëköölë, ee ke lɔ yum arëët Nhialic yic. Athiɛɛi abï lɔ kenë wek, athiɛɛi Nhialic abï lɔ kenë wek. Ka kun na de kë ye tök ë nuan wek ë pïïrdun yic, ka bï Nhialic abï looi në ëköölë. Ëbɛ̈n ë ke kɔc ëbɛ̈n tïŋ. Ku pïïrdun ëbɛ̈n abï piath. Kɔc ke Kërtho ka ye meth, ye tik, ye nya. Raan ëbɛ̈n wo kɔc ke Nhialic. Piɔ̈ɔ̈thkun acuk agäm week, wo kɔc rëër tënë wedhie. Wo cï piɔ̈ɔ̈th la yum, wek wo bï lɔ paandun, aye lueel ɣɔn na ya, ya dhiëëth piny nɔm, cï liɛɛt ë baai. Yen ke cä bï rɛ̈m liɛɛt bɛ wɛɛr nhial ɣɔn. Aye yïn Gäräŋ, yïn raan nhiɛɛr wun, wundun Ayuɛ̈n, yïn nhiɛɛr Juɔ̈ɔ̈r, yïn ë mɛnh ë nyanda, mïth ë nyïïn ë kɔŋ ɣɔn, anɛŋ piɛth yek yök ë pïïrden yic. Yïn cï kuc leec, athiɛɛi buk gäm yïn ëkööl, wo kɔŋ ŋɔ̈th, na de ka ke nuan yïn, ke ka ke bï jäl. Abuk we ciɛɛc rin ke Nhialic, ke ka ke nuan yïn. Acïn ajuëc bä ke lueel, diëëk ke kɔŋ ŋɔ̈th ëbën, yen ka jiëëm ŋɔ̈th ke kën. Yen ka jiëëm na buk, yen ka yen na buk, yen ka biöör na buk, yen ka ŋa, cäk piŋ ë dït yic, ajuɛɛr ëbën. Yen acïn ajuëc bä ke lueel. We cä ke leec we kɔc ë juɛɛr, cäk looi ëkööl, ku ya kun Makuëi. Acäk tääu tëde ya juɛɛr. Ku dït bï na luɔi tëde ŋa da thiɛɛi, ŋa da thiɛɛi. Yen, an cï kɔc ŋuɔ̈ɔ̈th kedhie kɔc ke Kɛ̈tbërɔ, cï bɛ̈n ëkööl, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen, we cä ke leec, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Thank you. Cä ka tiɛɛcdun, cä ka gam. So, wut Bɛ̈ŋ abï jɔ ŋoot ke la tueŋ, bï we leec, bï we yen alɛɛcdun, ku bï dïnde bï tääu. Wut Bɛ̈ŋ. Thank you. Aka, aba lueel kɔc ke Canberra. Because kɔc cï döŋ baai, ku kɔc cï bɛ̈n. Kɔc muk mïth, ee lɔnden kën ye köölë, ku ke lɔndun wek kɔc tɔ̈ tën. We cï wok nyuɔ̈th nhiëër. We cï wok nyuɔ̈th nhiëër. Ka ye ke ya gɔ̈u rin, ka ye ke Good Bank leec, acie ya kakï. Ai kak raan dɛ̈ŋ, ke ya kak raan dɛ̈ŋ, ke na luɔi keek, ke kek aa ya lɛɛc ke bɛ̈n thïn. But acie kë adööcdï. Dhaman ɣɔn, looi thiëëk. Yen ë ka kaar bän kɔc tïŋ, rɔt ba thiëëk dhil a jɔt rɔt të suppose bï ye looi thïn ba bɛ̈i Canberra, ku bän Canberra tïŋ. Ke köölë, yen ke kööl cän week ja tïŋ, wek kɔckï wedhie, ku we nhiaar ɛn. Ku këdï tɔ̈ kënë ɣɛn, kë tiaam ɛn, kë cä tiaam, kë cï lɔ rimkï yiic, acä cɔt tïŋ raan dɛ̈ŋ. Ee töŋ tɔ̈ ke ɣɛn, kë cï Nhialic yiɛ̈n ɛn. Kë raan dɛ̈ŋ ke ya nɔm, na tiëm yïn ke nɛŋ kë tök tɔŋ yïn, ke yen ke kuun yen wëikï tiaam. But kë la dööcdï, acä cɔt tïŋ raan dɛ̈ŋ, bï raan dɛ̈ŋ tiaam. Cä looi. Aya rɔt looi ke acïn piɔ̈u, aa rɔt looi cï ke kuɔ̈i kë looi röt. Ee këdï ya Gäräŋ. Wën ë tënë wën yïn, we cï ɣɛn humble. We cï ɣɛn humble arëp ba dak ego tɔ̈ kënë ɣɛn. Ya rot cɔl ril ku luɔi rot cï kë tɔ̈u. Cakë miëët piny. Cakë miëët piny alɔ ba rɔ yöök. Ke ya cï ya empty. Ke nhiëër. Ca nhiëër. Ë ba ya humble. Ke nhiëër. Raan cï nhiaar cï lueel, "I love you," ye piɔ̈u tɔ̈u dï? Ë ya too vulnerable. Ë cïn riɛl ke muscle acie bɛ tɔ̈u. Ye? Yen ke kë cï rɔt luɔi ɛn. Kë lë ba lueel ke ye Gäräŋ. Ë din töŋ cän wɔ kï ruai. Ë din töŋ cän wɔ kï ruai ɣɔn. Ë ca lɛɛr ba leŋ, ë ŋa ba tääu. But before ban ë tääu, ke wään, an cï cak arëët, an cï cak arëët, ku ka kɛ̈n ke cɔl abï. Akɛ̈n ke cɔl abï. Ke din töŋ de Jiëëŋ ë ŋa ba tääu. Ë din töŋ, yan Jiëëŋ, yan lueel cɔk cieŋ thɛɛrda, cɔk tök. Ka biɛɛk ka Jiëëŋ aya ke thïn ë, agut bɛ̈n ke nïm nhiai ë dhuëëŋde yic. Ka biɛɛk ka Jiëëŋ aya ke thïn ë, agut bɛ̈n ke nïm nhiai ë dhuëëŋde yic. Cieŋ de Jiëëŋ dak amiaar bï cï geer cieŋ abayaŋ. Ɛn kɔɔr Jiëëŋ bï ciɛɛŋ cït mac cï gɔu ku gɔu yic. Jiëëŋ ka nhiaar rɔt, Jiëëŋ ë rɔm yï looi, Jiëëŋ ka cï rɔt dhööm cieŋic. Yïn mɔny jam, cakï jam de Jiëëŋ jɔ tök, cakï jam de Jiëëŋ jɔ tök mɛn thɛɛrde. Ŋɛɛr nyan de Jiëëŋ, nyan piɛth de Jiëëŋ, ka cie nya bï man ke bï luɛɛl rin ke thok. Tiŋ Jiëëŋ ka cie nya, maar adïn yen ë ke Muktar, tiŋ de Jiëëŋ ka cie nya. Ke tɔ̈u ë diu, ye tiŋ Jiëëŋ yen ye kë yen yen cɔl baai. Wën ë Jiëëŋ ke cieŋ ke riëëu diäär, ke cieŋ ke riëëu piny nɔm, cie jam wël thii lɔ bayaŋ. Tääu rɔ̈ɔ̈k ke ɛn ë Jiëëŋ, tääu baai ke ɛn ë Jiëëŋ, ya Jiëëŋ adïn, ɛn ë muɔny Jiëëŋ cä tëny de wɛ̈ɛ̈k ya rɛ̈ɛ̈r rɔ̈ɔ̈k. Ɛn ya rɔt ku ya nhiaar Jiëëŋda, tɔ̈u cieŋ de Jiëëŋ jɔ piɛth ë piny thok ëbën, bï we ya piŋ cï duɔl kɔ̈k, ca rep ku kawaja, China, ku India, raan rɔ̈m yï mai ke ya dhuëëŋ cieŋ de ka cie muɔny. Nhiaar Jiëëŋ alɔ ɛn ë guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c, ka ye ke lueel ya lɔ̈ɔ̈m. Ka biɛɛk ka Jiëëŋ aya ke dhil bei, agut bɛ̈n ke nïm nhiai dhuëëŋde yic. Pïïr ë Jiëëŋ dak amiaar bï cï geer ë cieŋ abayaŋ. Ɛn kɔɔr Jiëëŋ bï cäŋ cït mac cï gɔu ku gɔu yic. Jiëëŋ ka nhiaar rɔt, Jiëëŋ ë rɔm yï looi, Jiëëŋ ka cï rɔt dhööm ë cieŋ. Yïn mɔny jam, cakï jam de Jiëëŋ ë tök, cakï jam de Jiëëŋ ka piɛth cï mɛn thɛɛrde. Ŋɛɛr nyan de Jiëëŋ, nyan piɛth de Jiëëŋ, ka cie nya man ke bï luɛɛl rin ke thok. Tiŋ Jiëëŋ ka cie nya, maar adïn yen ë ke Muktar. cieŋ de Jiëëŋ ka cieŋ nyaap. Tiŋ Jiëëŋ ë tɔ̈udu, ke tiŋ Jiëëŋ ë ŋeet yen yen cɔl baai. Wën de Jiëëŋ ke cieŋ ke riu diäär, ke cieŋ ke riu piny nɔm, cie jam wël dhil lɔ bayaŋ. Tau rɔ̈k ke ɣɛn Jiëëŋ, tau baai ke ɣɛn Jiëëŋ. Ya Jiëëŋ adï, ɛn ë muɔny Jiëëŋ, ke tɛ̈ny de waŋ ya rɛ̈ɛ̈r rɔ̈ɔ̈k. Anhiaar adu anhiaar Jiëëŋda, tɔ̈u cieŋ de Jiëëŋ ka piɛth piny thok ëbën, bï wo ya piŋ cï duɔl kɔ̈k, ca rep ku kawaja, ku China, ku India, raan rɔm yï mai ke ya dhuëŋ cieŋ de ka ca muɔny. Nhiaar Jiëëŋ alɔ ɛn ë jɔl riɔ̈ɔ̈c, ka ye ke lueel ya lɔ̈ɔ̈m. Ë din thiinë, din thiinë, ka bä bäkë. Makur apiɛth bï ye gök, piɛth piɔ̈u baŋ thïn, Marial cök mɔɔr cïn ke thɔ̈ɔ̈ŋ ë ye, mɔɔr cïn ke kuëë wäär, miɔɔr ayual makɔn. Mɔɔr cïn ke thɔ̈ɔ̈ŋ ë ye, miɔɔr wun ë meir ë piny. Cïn ke thɔ̈ɔ̈ŋ ë ye, yen ë ke pial, ariɛt ya ka yen ë jaŋ daai. Wundɛn ë cɔl Ayual aŋic pial, ma jɔ ë bï jai ë riëu dɔm, wunda ye tɛɛi, ma kuur, Marial piɛth acïn pial week. Cïn ke thɔ̈ɔ̈ŋ ë ye miɔɔr Ayual mathɔn, cïn ke thɔ̈ɔ̈ŋ ë ye miɔɔr wut Ayual. Yïn aa nyan Pakɔ̈u en bï thɔ̈ɔ̈ŋ en miɔɔr wut yada. Ai yïn aa diöör ë wut Ayual en thöŋ ë yen miɔɔr Ayual. Akuur Marial raan jëŋ ë ya nhiaar baai, nhiaar ë jɔ baai mee. Maŋaar piɛth raan jëŋ ë ya nhiaar wunda, nhiaar ë jɔ baai mee. Makuɛɛr yar piɛth atɔ̈ nyïïr ke wun Ayual ë kueer ɛɛc. Ruk nɔm door cieŋ ku baai ke leŋ. Makuɛɛr yar dï ka tɔ̈ nyïïr ke wun Ayual mathɔn dït ë. Ruk nɔm door cieŋ ku baai ke leŋ. Ye nhiaar guɔ̈p ë ka thöŋ ke dola, mɔ nhiɛɛr baai, mɔ dï ka piɛth ë ka cï nyan ë biɛc lɔ baai, pan ë nyan ke lom. Marial ë wun wal ë kueer acï ca thiɛɛi lööm ë ca laat ë bï nhiaar bï wut ë nyïdhi. Jɔ lual ë bï ca ke yï laau nɔm, mɔ raak kɔc payandaai, tɔŋ kɔc ke lual ë deŋ, nhiaar ruaai ma jɔu bï. Marial ë wun wal ë kueer acï ca thiɛɛi lööm ë ca laat ë bï nhiaar bï wut ë nyïdhi. Ajɔ lual ë bï ca ke yï laau nɔm, miɔɔr akɔc payandaai, tɔŋ kɔc ke lual ë deŋ, nhiaar ruaai ma jɔu bï. Mɔr ca thiëëu kuɔt, ɣɛn cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë të cän ë wään thïn. Jɔ lual, kuɛn jaŋ de miɔɔr, yïn cï ciɛɛŋ yöö ciɛɛŋ de wut Palek, ka nyïïr kën ku diäär, wɛ̈ɛ̈t thïn ma jɔ lual, mɔr ca thiëëu kuɔt, ɣɛn cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ë të cän ë wään thïn. Jɔ lual, kuɛn jaŋ de miɔɔr, yïn cï ciɛɛŋ yöö ciɛɛŋ de wut Palek, ka nyïïr kën ku diäär, wɛ̈ɛ̈t thïn ma jɔ lual. Mɔr piɛth aleer ayen nyan ë deŋ acï lual, miɔɔr acïn de kueer ayï löŋ duɔɔr athiaan, miɔɔr amiaar guɔ̈p cï kaac ke daande, bï jɛn atïŋ ë miɔɔr, ke cï kë cï pol ë kuŋöör Marial, bï jɛ taŋ bï. dhuëëŋ de yïn mɔ̈r thöny duɔl. Kë ya nhiaar keek cïn ɣɛn dhiëëth kuɛth cï lueth lueel. Ɛn kɔc ë thok rin yïn, nɔm paan de kueer kɔc padiäda. Kɔc ka yïk Malek Pakööc, kɔc ka ler ayïk Pajiɛɛk Ayual, ku kɔc ke Biöör Aguer. Biöör Anyar ë pɛɛi cï bï kɔn ba agutden Pakeerdït, kɔc ka Tem Anyuɔɔn Mageer, aɣɛn cɔɔl man Nyandït, ku Bul Agut Mayak, ku Ayum Ajuŋ Koor. Luɔi piɛth ë ŋa cï Yecu piny tiaam, në kë yen wën nyan ajïk. Gäräŋ ayïk Malek, acie kë lëu bï tɛɛi, yen ke kë cïn ba lëu në rɔt bï piŋ ɣɛɛr kuec mɔr cï daai mɔr kual bï bɛ̈n ɣɛɛr cï. Thank you. Ba naŋ attention, kɔc aa busy anyway, kɔc ŋic jam ë thök, acï ke ŋic piny. Acï ba la bɛ̈n number 3. Acɔl Nyankï for third time, Nyankï Macär Bɛrɛc. An Ayual, nyin kääc an tënë manɛn ë nyin panda, na cï cɔɔl, nyin Pawïïr, an nyan Pawïïr. So, man. An cï bɛ̈n kɔc wë Pawïïr, acan Pawïïr acï bɛ̈n ke liu wɔ ke kum kä ya, ke ya tiŋ röt yɔ̈ɔ̈k. Ɛn an cï Apajäŋ Deŋ Gäräŋ, nɔn jäl lueel an tiŋ röt yɔ̈ɔ̈k paan ba jiëth. Ku thiɛɛida ka wën yen cï gam, man Adiɔ̈r Bol Gäräŋ. Acï gam thɛɛr, ku ɛn man nyin bɛ̈n an bɛ̈n kɔc ë kɔc bɛ̈n kɔn nyin. Ku apology ba lueel, nyin awën tueŋ wën cï cɔɔl tënë ke nyin röt diöör ba bɛ mar kën ba wuc cök, ɛn apology diɛn. An sorry, because nyin acï cɔɔl ke nyin guet keer. Akën bɛ̈n ke wun röt diöör, acan wun röt diöör akäŋ man ë paanda bɛ, paanda acuɔ̈ny. So kɔc bɛ̈n atɔ̈ thïn. So nyin wën abɔ̈ ke nyin guet ke. Na cuk bɛ̈n lɔ ke guet ke wan paanda bɛ, wan ku kɔc kɔ̈k ke malec, an apology aya gam ëkën. Sorry. Këden ke diäär thii. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Awën yï kööl nyin wën jɔ wɔ diɛɛr akuc cï röt. Yen taban, apology në kɔc kuɔ, cï lueel wën, cï man col ciɛt jam. Kɔc dït kuɔ atɔ̈ ke kën bɛ̈n, ku wok wo cï juëc aya. Wok aya, raan ë buk yiën nyin, ee man Nyankïr Barac, acan en, kek aa dupa, kek aa diäär thii, ku kek këden, ŋɛk ë piëëi këde. Ee nyin cï jɔ döŋ ë, ka bä ke lueel aa ruɛ̈i, ku ka bï wɛ̈tda bï jɔ ŋot ke lueel en, ka bä thiaida gam. Wook ayadäŋ, wël bä ke ruɔ̈ndu lueel. Ee yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi agäk thok, ayeth abɛ̈l kueer ku bïï kueer, ëmɛn an bɛ bɛ̈n Pawïïr. An ë mɛn ë nyan Pawïïr, aye ka ke yen abuk, cɔl abuk. Abuk në thiɔ̈k, yen ë ke yaka. Acï bɛ la bɛ̈n Pawïïr, kɔc ë cɔl yen Dun Akuɛɛr Pawïïr. Ɛn ë cɔl Aŋeth, kë kääc ɛn tɛ̈n. Ë nyan Pawïïr. Yɛn ë nyan Pawïïr really. Because she's my sister, acie friend. Të nɔŋ kɔc ɣöt thïn Canberra, ajak ke Nyankiir, Nyankiir acie friend diɛ̈. Acan määth, acie kë puɔl yic. Ke yen aya lum my sister. Acan kul kɔ̈k määth, ɣok aa bï jal na wɔk. Acan kë cɔl määth pan ma, acie kë puɔl yic. So Nyankiir, my sister. Ee yen, ruɛ̈i cïn ke wɔ cɔɔl, ke ka ba kek acknowledge. Wɔ cï ke cɔɔl ë nyin wut, ke wok aa jɔ jam, wok aa jɔ ye piɔ̈ɔ̈th thok. Ë wut Pawïïr. Wok aya woi kɔc bï wɔ tɔ̈ ruääi, ruan ë Nyibol. Nyibol Deŋ Kudun, en ke tiiŋ Ayuäär. Yen apiɛth arëët, alë bï wo man acï alë bï leec, acan en ke raan muk ruanë, ku wɔ ye proud yen. Wɔ cï kɔ̈ɔ̈c ë thiëëkic, ku ka piɛth buk acknowledge ëtënë, buk kɔ̈ɔ̈c ë ye kënë ke wɔ ye ruääi. So thank you, man acï family kan, acï wɔ yï leec, ku wɔ ye kɔcku, wɔ tɔ̈ në kɔ̈k. Ruanda ke wɔ ye Pawïïr, abï man Nyankiir abï lueel. Kë thiin en ba maar kɛn ë mal ɛn, an ë meel en Abuk. Gäräŋ ë Gäräŋ Abuk. Yïn man acï, thaa ɣɔn kuɔɔr an, an ë riŋ arëët. So buŋdiɛ̈n acï wuɔ̈ɔ̈c na thiëër. Ee wuɔ̈ɔ̈c ku wuɔ̈ɔ̈c. Raan cie bɛ̈n tɔ kääc ë wälën bï dït yen ë kuɛɛr, ë Gäräŋ. En acie bɛ̈n dɔmic, ku lueel ye yam ye kuc cool ke kɔɔr. An cï bɛ̈n la nin ye wɛɛr, ku an cï naŋ run 50, ku cuɔɔi akë an kën be wuɔ̈ɔ̈c. So athiɛɛi ɣɔn, aya lueel alany adït, yïn wälën bï dït, ku nyindu ka bï bɛ̈n ëtënë. Cɔk kueec ka lääu, can bï rɔt nyar apɛi, abï tɔ̈ në ye kuan yiic. Deŋ kuany aya, en ë Deŋ Ayuur, ë kuɛɛr ë Gäräŋ, abï tɔ̈ ëtënë. Deŋ abï ke yic maar, ku wɛ̈l lueel en ë Lual, ku Lual abï ke yic maar. Ayen lany adït, ka kënë ayeku thiëëc Nhialic, ku luelku Nhialic jɔk kënë ca tɔ̈u ke rɛ̈nda dhiäk thok. Ku cɔk kueec ca lääu acan lany abï bɛ̈n, ku wo bï tiit, bï rany adït abï bɛ̈n në mïth cök, ku Deŋ Kuany abï bɛ̈n në mïth cök. Thank you, Nhialic abï tɔ̈ kënë week. Yen Nhialic pïïr. Amen. Yen ë cɔl yen, yen ë Makuën Ajɔŋ Ariik. Yen ë nyan ë Dɛɛr, pal Athunyin, yen ë nyan ë Kuac. Kueen, yen ë jat ya wut Ayual, Pawïïr, yen ë ke man Nyankiir Bäny Macäär. Yen ë yen, ku yïn Gäräŋ, I think the last wok akër, ku man yen wok akër, wok akër. I hope you have a very safe delivery and a less painful, and I wish you all the best. Yïn cï ku thiëëc, yïn bï dhil pial ë guöp, but yïn bï piny until bï piny jal aneen, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yen a rin piny, wacï la bɛ̈n ku wɔ ye Bor, an Bor, an ye tïŋ wën bɛ̈n bɛ ya Bor, an cɔl Amɔ̈r Anyar Apiu, an juëc kuan. Ayen ë mɛnh nyan ke. So, man acï bɛ̈ɛ̈r bɛ yök yïn nyan jat ke yïn pial guɔ̈p, yïn buk piŋ yïn guɔ̈p pial. So, yïn bɛ kap yïn. Yen Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Yen Kuɔɔt, Kuɔn Gɔl. Yen ka kääc ɛn tënë, wën ë nyïïr ke Bor. Ɛn nyan Juet. Acï bɛ lɔ bɛ̈n, acï bɛ lɔ bɛ̈n. Sorry, sorry, an piɛc abor an wei, an guɔ guic. Ke ɛn an Pathuyith, an cie Juet. Yen ɛn pïïr cï bɛ lɔ bɛ̈n, acï ŋic tënë yen, ɛn nyan Bor, ɛn nyan Bor Makuac, ɛn nyan Bala Thurminy. So, blessing to you, mɛnh nyan kɛi. So, Ee yen acï bɛ bɛ̈n, ba rin bɛ lueel, na kääc Bor ëtënë, kɛn ë Bor ayadäŋ. So, an cï jam Bor riɔ̈ɔ̈c guut tɔ piny, ku cï kɔɔr bï rɔt jɔt. Acïn jam, man aleer cuk leec arëët, ku yïn cuk welcome. Ɛn an mɛnh nyan Bala Thurminy ayadäŋ. So, yen ke kë tɛ̈k ɛn. An, ka ber ba lueel nyin dun ë cï wɛi ë panɛ̈ɛ̈da. Arɔŋ dɛ̈n Maketh, man awaŋ aa guën kuën, aa cä thɔn wën, ku kɔ̈th aa cï dɔc pɛ̈n ë piny dïït, ku acïn raan cï bï bɛ̈i wal kï wën ken dɔc gɔl. Malec an, acï nɔm bäk, ku ke raan dïïtda, ku woi kɔc kɛn bï rɔm, ku ke kou ë mïth ke kueem acuɔɔr ayadäŋ. So, ɣɛn lëu ba ke bɛ de lueel, thönde aa cï bɛ̈n, aye lueel an, tɔ̈ wën ë week. Ku Nhialic kenë week, ku thiɛɛi kenë week. Panɛ̈ɛ̈da, we ca ke welcome, ë ka bï raan rɔm daai ɛn luɛɛl. Bäk ya ŋic wo tɔ̈ wo mïth nyïïnkun wën wek. Thank you. We ca ke bɛ muɔ̈th wek kɔc tɔ̈ hall tonight. Ka raan jam tënë cɔl Yär Mayɔm Maketh. An nyan Bor, an nyan Pathuyith Agɔɔk. So, kë loi ku introduction, buku wä rin lueel, ku lɔ̈ŋ atɔ̈ wä piɔ̈ɔ̈th, ku ajuɛɛr bï wɔ ka nyicku. So, ku yïn man acïn kë riric ë piny ë nɔm. Ë bä rɔt ca riɛl, yen ke kë lëu buku thɔ̈ɔ̈r yïn. Ka lui röt yïn, anyic Nhialic keek, ku ka nyic yïn, ku Nhialic kenë yïn, ca la bï cïn kë cï, ka wäär cï rɔt looi, cï rɔt bï bɛ dhuɔ̈k thïn. So, Rin ku Bɛ̈nydït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn raan wun cä tïŋ wën, an, ya raan dïït ë wɛ̈t Nhialic wën, ku yan jɔ dhuk an, kë yiic ëmën. Ëmën thiinë, an, raan jam, ë an, adun wär ë bäk na yï, ke ka ye rin cï. An, cï ɣɔn ë dɔc cɔɔl ë rin ke kanitha, acïn ke kɔc ë ŋic. Aa rin ke kuan lɔ nyaai. Kë kääc an kënë, ee kë wën ë thukar Jalë, dhil wën ë thukar Jalë, an, raan tök Farao të Bor. Bor aye, ee ɣɔn jël lɛn. Yen ke ɣɔn jël lɛn. Yen ke ɣɔn jël lɛn de pïïr. Na kɔn bä pïïr ke lɔ Bor. Na kɔn bä pïïr, pïïr piɛth ke lɔ Bor. Ɣɛn, an, ë cal ke ya lɔ̈ŋ nɔm, ke ya adun wär abɛ ya adun Manyaŋ jam. An, cal ke ya lɔ̈ŋ nɔm. Acan anɔŋ bɔ̈ yï cuɛɛl adï yï të Bor, ke cie bɔ̈ të wundu. Aye kɔn wundu, ku bä jɔ alɛɛr Bor ëbën. Alɛc Bor, alɛc Bor. Bï wɔ yök adhiëth wɔ nyïïr. Nyïïr cï nyïïr cï ke dhiëth wook ëmën. Kënë ka cä raan nɔɔt, Bor acï Marial ku ka cï Majöŋ, Majöŋ ku Pɛn Yök. An, raan tök Farao të puɔ̈u. Anɔŋ jalabia. Anɔŋ jalabia. Aya cï rɔt jɔt apac, ke ye Bor aruɔp, ye Bor të ɣööt. Bor diäk ke dhiëth dhïc ku ka kën piŋ röl. Ye cï ŋa? Cï ŋa? Ye cï ŋa? Awan ke Maker. Cï Majöŋ Tem Yöt. Cï tääu de, Tem Yöt Marial. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Ee Bor, na jal raan lɔ ba bɛ leec, an proud Bor. Na tem kɔc röt Bor, ke ya ŋa baŋ tök bï a tem röt, ë rin ke Bɛ̈nydït. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Acï ke bï ba cïn a ba lueel. Because atundït acï wël acï ke thöl. Ɛn an cɔl Adhil Ayuel, an Ajuɔŋ, ku panɛ̈ɛ̈diɛ̈ ë Bor ë këdiɛn. Kɛ̈ɛ̈c ë kɔc ëbɛ̈n ëtën. So, ku jam ë bɛ̈n cä. Ya, ku Kol Nyaŋ. Ya. Mɔlɛn cä, aka thiaak atëër. Ku kek aa määr man, ka cɔɔc ajɔt rɔɔt, ë ke ke dïït ye. So, mɔlɛn töŋ diɛ̈ cï thiaak atëër. Ku cï thiaak, ku aka nyuɔ̈th. Ku mɔlɛn dɛ̈ diɛ̈ yen Majak, acï thiaak ku ka bal. So, ku la na, ku mɔlɛn diɛ̈ cï kɔc ëtë. Ke ke cɔɔk bɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek ca kek jɔl leec ëbɛ̈n, ku kɔc bɛ̈n kääc ëtënë nɔŋ ɛn, cï akɔn yic ëbɛ̈n cï röt jɔt, jɔl a wek kɔn rɛ̈ɛ̈r piny. So ɛn ke naar në yeköölë, ku ɛn ke malë në yeköölë. So ɛn bï rɔt lueel, ɛn ë cɔl Ayen Majök, Ayen Majök Mac, ɛn ë dhïth Ater, në Ateric, ɛn ë dhïth wut Ajaŋ Luala. Wut Ajaŋ Luala, yen ka nɔŋ man ë nyan, yen ka nɔŋ man ë Ayen Nyabili. So ke ɛn ë cɔl Ayen Nyabili, so can kë cɔl rin ke mɛɛth, rin wën koor yïn kek, ai panɛ̈ɛ̈duɔ̈n kek aye muk, mɛn ë kek aye muk yïn cɔl yen kek. So na ca yen cɔl ya, ka rin ye muk kek. So kënë atɔ̈ ya. Na la bɛ̈n, ke lɔŋda wän ë Jara Nai, na den ë man ë nyan thiin. So wɔ ke dhil kek kɔc ke cɔl kɔ̈k Ajaŋ Luala. Ajaŋ Luala yen ka nɔŋ wai, wai ka nɔŋ man Ayen, ku Kuɔl Madiŋ yen ka nɔŋ ɛn. So an nyan kɔ̈k Kuɔl Madiŋ, kek aa mïth adït, ka mïth Monyjök. So kënë atɔ̈ ya. So na ca bɛ̈n ë köölë kan ye malën, kan ka diɛt ë nyin naar ë can acïn tiŋ tɔ̈ në ke tiŋ ë Kon Makuac. So ke kën Kon Makuac alë ba looi ke kan ye naar, luɔi kan ye malën. So në kërë Buɔɔr, cï man tɔ̈ wɔ ke në wɔ ye nyïïr ke Buɔɔr, mïth ë nyïïr kuɔ. So kek aa bɛ̈n kɔc kuɔ̈c wɔ kuɔ̈th ë bɛ̈n ke man nɛn, so ke wɔ ye Buɔɔr. So wek yuk leec wek mïth ë nyïïr, yak mïth ë nyïïr, gɔl thok aa bï ye bï lɔ gɔ̈r jɔlë. So wek yuk ke leec ëbɛ̈n, tɛ̈n tɔ̈ wek. So ɛn cï bï jam arëët, cï can bɛ̈n döŋ ciëën, naar athiɛɛi döŋ ciëën, athiɛɛi jɔl lɔ wäl bï. So athiɛɛi ë wäl bï man paan Ayen. So na nɛn kë cï rɔt looi, cï lɔ cï tëëk ke bï ke cïn kë bï rɔt ba looi again. So anɔŋ raan ë tɔ̈ ɣɔn, ë kë thiin koor abac, anɔŋ raan ë tɔ̈, acï dhiëth arëët ë dït ë mïth. So go raan go ja bɛ̈n, jël kaman jɛ bɛ̈n baai, bï jɛ nyuc. Na cï jɛ nyuc ke jäl tɔ̈ tɛ̈n, kaman kïn tɔ̈ jäl. So na cï kaman jäl tɔ̈ tɛ̈n, awën cï lueel, mïth aa jäl bol bï, go lueel ye tiŋ ama, ye cïn mïth ke jäl ke thiëëc piny bï lɔ bɛ̈i ke dee. So go lueel yen kek akën ke tek en Nhialic ke mïth, ku ka ye ka cï ba en, ka cï ke mïth. So ke an kënë lueel, Nhialic ku nɛn kë thiinden cï nyaai ë dhaman, ke ka cï ya nyaai, ku ka bï jäl bɛ̈n, ŋoot ke ka ku ba ye ke jäl, ŋoot ke ŋäth ke ka ŋoot ke bɔ̈. So ka ca ke yök ke ka ca ke wɛɛr bï ca ke bɛ̈i ke piny nɔm, dun ke cɔi ka ku ye ŋoot cï nyic nɔŋ raan ben wek ke ten na raan ë yïk ke yïn. So na nɛn kë thiin cï ya jäl, yï raan tɔ̈ nou, wala yï raan tɔ̈ nou, yï raan ben nɔŋ kë bï rɔt ba looi, ke yï nyic Nhialic alöm ë dhamanden, döm en. Këdäŋ bï dök ye këdu abï ŋot të dök piny ke këdu. So kënë aya lueel ku luɛl ka cïn kë bï rɔt ba looi, ka bï bɛ̈n aka kuc, ku ka tɔ̈ aka kuc adï. So Nhialic nɛn kë thiinden cï nyaai ku päl yen, ku ka cie kɔɔr bï raan piɔ̈u dhiëëu arëët. Ku acie kɔɔr bï raan tɔ̈ kë cï ya raan nɔŋ kë cï guɔ luth, yï raan nɔŋ kë cï rɔt luth tɔ̈ yïn ë dhaman. Ye nyic kɔ̈k abï ŋot ke bɔ̈ ke kaku, ku kɔ̈k abï ŋot ke tɔ̈, ke ka tɔ̈ ke abï aa la jik ya de yï nɔm. So kënë, an cï bï jam arëët, so an ë näär athïn yï, so an cie näär ke thar, ku an cie näär wën tök tɔ̈ bä la ya, so an ë mɛ̈l an ë de nɔm yic, ku an ë nɛ̈ɛ̈r ë de nɔm yic, an ë Ajaŋ Luala, an wut Ajaŋ Luala në ye köölë. So wek kɔc cï guiëër kënë ëbɛ̈n, yïn Akëër Yäl, yïn ya Leec arëët mɛnh nyan, ke yïn col kɔ̈th en wɔk en ë bɛ̈n dhaman, të nɛn kë looi thïn, go nɔm path ayï, ayï luɔi defend. Go na cak liu, na cak diäär cak liu, wala cak ŋa liu, ke rin ku wala ayï ke luɔi defend arëët. So yïn lɛc arëët, ku jɔl a mɛnh nyan dɛ̈ tɔ̈ piny. So, na ye tik bï tiŋ Buɔɔr ënë, ku kën yïn a acknowledge ënë, kï nyic ba ye këdu, or Bor in Bor aa ka ku. So rin Bor akɔɔr bï ke ya luɔi defend raan ëbɛ̈n. So mïth ke nyïïn ku jɔl a diäär cï ke thiaak thïn, ya kek luɔi defend, ku wek ca kek dec Nhialic ke luɔi. Oh my God, okay. So en acï thiaak, an cï jäl thiaak ajuɔ̈k. So an cie nyan wën tök an kën thiaak. So malec an cie raan wën rɛ̈ɛ̈r kan cï nɔm moc, anɔŋ nɔm moc ku anɔŋ nɔm mïth. Anɔŋ nɔm adut, adut yen ke mɛnh dhït yen tueŋ. So an ke man adut Deŋ Thɔn Deŋ Jɔl. Yen ke yan en kɔɔr wën acän bï rëër. Athiɛɛi ye luɔi mïth, mïth wën yen ke pol, yen ke pol kura kën keek ɣɔn mïth wën ye ke yïth dhëliu, ku le ke wël, wël ëbɛ̈n, kek aa be thiëëc, ka cie wɔ kɔc cï guiir wël ë kul wɔ be thiëëc. So Gäräŋ Kueer abï Nhialic abï thiëëc arëët ë dïïtë. Because athiɛɛi ba nyuc liɛɛt yic ënë meth, ë very important. Acï meth acï nyic ye raan dït ŋö ke jɔl nyuc yenɔm piny. But Nhialic paan nhial yen ka nyic cïn, kë looi abï Nhialic abï wär yïn. So kënë aya ni lec arëët ë dït, kuan proud ë yïn, Nhialic kën wek. Ë man ayen, ë Yɔm Apiɔ̈u, DJ, and we speak as speak. Ku na liu jamanë, ke Yom alëu ba kɔ̈ɔ̈c ë nyin ë yic, ku ba lueel yïn, I came to support you. Na liu akec ëköölë, man Gideon, ke nyan dït adöŋ, ba lëu ba kɔ̈ɔ̈c. So yïn ba jam, yïn abɔ̈. Thank you. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Yɔm, sorry, man Adhiëŋ. Yeah, man Adhiëŋ. So, an cï rɔt wën an cɔl man Dau, man dan Gideon Yɔm. Yɔm, ee tiŋ Alor, Alor Dau, Dau Gideon. So, thank you so much, Yɔm, for inviting me today. And I'm here to support you, and also my sister, Nyabili. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ë yöŋ ë piny cï cuɔl, wo cï ke jɔ bɛ cɔl akɛɛc again. But acie cuk ke gääu, cï wo cɔl last, wo kɔc ke maath, nyin tɔ̈ thïn nyin maath, ku cuk bɛn wo diäär ke Duk. Wo tïŋ wo cï rɔt thïn cuk tuɛɛc, ke wo cï bï ɣer arëtic, raan cuk bɛ̈i ke köölë ke best friends, yen ë Yɔm Mapiɔ̈u. Nyïïr kac thïn ke rou, kac diäär ke paanda, aa diäär ke pan ëdën, Monydi. So, na bï paanda, bï dhɛ ye Duk, bï dhɛ ye hall wën, ya wën thïn ke wuɔ̈p wën. So, Yɔm ë bï la ya bɛ̈n yen tëtï ke nya, ë nya malim. Ku ye tïŋ. Thank you. Ku ye tïŋ paandi as well. So, ke buk bï looi ëköölë, buk athɛɛr bï gäm paan Gäräŋ Kueer, yen Nhialic bï kën mɛn ka yï bï yï tei, na ye dëde abɛ̈n atɔ̈ baai tën, ku tɔ̈ ku röt tën ɣɔl ëköölë, aŋic pɛɛi ni go through, ka yen ye kai, en Nhialic bï kën ya yïn. Wo cï la through, na mïth ke diäk Yɔm cït na mïth ya, ku wala cï naŋ mïth ya, so diäär bɛ̈n tɔ̈ baai tën except kɔc wën ke yï camera ke ye röör kën akuc ye how painful it is. So yï wï, wo cï bɛ̈n tëde muk bï lɔ̈ŋ, wo läŋ yï mɛn kai, muk piɔ̈u, Nhialic bï looi through, and then he will see you when you give birth. So wo cï bï jam really because këdan bï wo ke pan, but na cï raan ja cɔk ke maath kënë, ku cï Yɔm cï wo lɛ̈k wo kënë, ke yen cï wo kɔc ë kööl ë Yɔm Mapiɔ̈u. Wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, ɛn ë raan jam, ɛn ë cɔl Yɔm Mapiɔ̈u Muk. Ɛn ë nyan ë Ɣal, ɛn ë nyan ë wut Duɔɔr, Duɔɔr Ayuel. Ku ɛn, ɛn cï bɛ ya nyan panɛda ë wun Nyiëëth, Nyiëëth ë Duk. Ku bɛ lɔ Duk ya, ɛn cï cɔp Duk tënë. Ke të can bɛ la kɔ̈k thïn, ɛn cï lɔ wun Nyarweŋ. Wut Mïr Alam. Paan ë Gideon Dau, ɛn ë tiŋ Alɛɛr ë Dau Juɔ̈ɔ̈r. So, ku jɔl a man yo, man Dau, raan kääc alɔŋ tënë ë tiŋ wën paandiɛ̈, ë tiŋ Yɔ̈ɔ̈r ë Dau, ku Alɛɛr ë Dau, ŋɛk ke mɛnh kënë. Yen man Dau abɔ̈ from Tëmec, cï gɛr hours, jam ë bɛ̈n kɔc kënë ɛn, ke tiŋ wën paandiɛ̈. So, shukran man Dau. And thank you. Sorry, ɛn cï nɔm path rinku. So, sorry, nyan kënë Akec, nyan kënë Akec cï bɛ̈n kɔc wën tënë. So thank you kë cïn bɛ̈n kɔc, nyin ë tiŋ wën paandiɛ̈. Raan lëu bï tɔ̈ tënë ku aliu anɔŋ Mamur ya cie lɔ thïn, ë tiŋ wën paandiɛ̈ ya, ë cɔl Akec Many Aluɔŋ, ë nyan Makuac, malec, nyan Makuac, thïn tɔ̈ wën, ë kë cï kɔc kënë ɣɛn. So, acïn këdït ba bɛ lueel, ku jɔl a tiŋ paandiɛ̈, Agɔt, ayok cɔl Agɔn Abuk tɔ̈ wook, ku ke nyan Math as well. Wo kɔc Duk wo röt yök wïc randa yic ëtɛ̈ɛ̈n. Acïn këdït ba lueel, ɛn abɔ̈ tënë Brisbane, ku kënë bï ɛn, ë baby shower Nyabï. Ɛn wën ayen wo cï maath since rɛ̈ɛ̈r ɛn Canberra tënë. Ku jɔku bɛ maath, mother acuku bɛ luɔi carry over the phone, ku wo ye yök an ye wo ke yök occasionally. Maath acï ruääi. So, ye cieŋ wën raan, yak röt muɔ̈ɔ̈th ë telephone yic ku yak len, then it's like a sister. Can aŋicku bɛ̈n ka wën wan piny nɔm ëtënë, ke wo ye diäär especially. So anɔŋ raandun ye yök, ku leŋ wek, ayen mean a lot to me. She's always been through rough everything. She's always been there for me, and I just wanted to be here for her and just to celebrate this moment. Just to show her my support and just to bless her. Ayen, Mɛnhkäi, yïn bï dhiëth ë piaat ë guɔ̈p. Nhialic abï God bless. I heard you have an easy delivery, but that's a lie. But aba lëu. Dhiëth acï yic kɔc, but ayöku lëu ke wo ye diöör, ë tɔŋda wo diöör, acïn, ayöku lëu, ayöku ŋiɛc looi, abï Nhialic abï kuɔny. Ku abuku piŋ in the next few weeks, ke cie yï tek pial ë guɔ̈p. Ku wo bï celebration de bɛ looi, acie yen the end of it. An bï thök because an raan apala, ku an kɔɔr ba diɛt. Cïn kual rin kë, kuan ke man nyan Nhial Deŋ Gurakäu. So, kɔc ka pan nyan Deŋ ba. Ënë määth kënë. Malec. Ɛn, an bï piɔ̈ɔ̈th rëtëc, we bä ke leec ëmɛn again. Rïïr, rïïr, wek wa kën jäl, I am very, very happy. Cä la bï Nhialic bï pïïr bï la cuɔt. Cä la bï la cuɔt thok. Yam another 2 years, ë bï raan diɛɛr ë kööl cï Nhialic juëër en ke bï la diɛɛr. Yen ë ya attendant, ba rïïr abï këdäŋ abï thiɔ̈k ë thok. Wo jɔ bɛ̈n akër. Kɔc bä ke cɔɔl ëmɛnë, Pakëër kenë Ajuɔŋ. ke bɛ̈nydït. Ya. Ba jam. Ber en lueel. Oh, ajɔl acï rëër. Wɛn mɛn nya. Aruai wɔ juɔ̈ŋ ë mɛn nya, ma ku piöör ku ban yam. Nyan paan adïn diäk. Ee rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajiëk. Rin cä ë yan adun de wä baŋ da yuël. En kë jam ë ya ke Manyaŋdït. Makar Buɔn aba yïn mïth, ee biäk ŋic ke ya ni tiŋ Pakeer. Ku mïth ke ka bï jɔ jam, an cï jam ëtënë. Rin ke Bɛ̈nydït. Rin cän ë cɔl Yär, Yär Piöŋ Piöŋ Akur. An nyan Pakeer, ku an tiŋ Pakeer. So, yen. An cï bɛ jam, an rin cï ke ba ke lueel akïr ëbɛ̈n juac tɔ jur. Apiɔ̈u, ye juɔ̈ŋ ë Pakeer ë ka tääu ɛn. Kɔn jam ya. So, an rin bas ka jɔ ke lueel, mai Pakeer, an cä. An ë cɔl Acol Biaar Kɛr Yaar, an a William. But nyin ka jɔ nïm kaŋ ka kiɛn Pakeer ke juɔ̈ŋ. An a jɔ Aluɛɛl Kuɔl Madiŋ. An Athïn Ayuel wën abɛ̈n, an nyan röt Gordon, an ja nyan ë juɔ̈ŋ Pakeer. An cï gɔl abɛ̈n. So, an bï rɔt jäl lueel apiɛth wën, an cï rɔt lueel, jäl abɛ̈n paandiɛ̈. So, ɛn cɔl Ayen Majök, Ayen Majök Mal. An ë dhith paan Athööny yic, an ë dhith Makuac, nyan Kuɔl Makuac. So, an nyan Kuɔl Makuac. Makuac ënɔŋ dhïc. Makuac ënɔŋ dhïc, ënɔŋ Adɛ̈ɛ̈r. Wut Dɛ̈ɛ̈r, rin ka kɛ̈c ë nyan thiin. Ku ɛn ke wut Atëër. So, ku jɔl a wut Adumuɔ̈r, ku wut Koc, ku jɔl a wut Madït, ku Nyalaŋ, a wɔ ka ke wɔ dhïc. So, ɛn an cï jäl thiaak Ajuɔ̈ŋ, Ajuɔ̈ŋ wut dït nɔm dhïc. So, ɛn ka tään thïn, në Ajuɔ̈ŋ yic cän cï thiaak Nyapiny, Nyapiny paan Ayuɛl, në paan yekënë bɛ̈n. So, an tiŋ paan Jɔn Deŋ, Deŋ Ayuɛl, wek ca kek leec, Nhialic cï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wok aa dhil ja kër, na ŋic, na kɔc wok bɛ bɛ̈n, ke wok aa last. Oh. Wok ye Ajuɔ̈ŋ kënë Pakeer. Ba bɛ lueel wok kɔc kën mïrak. An cï piɔ̈u miɛt arëtic yïth. Luɔi cakë looi ëköölë, ee luɔi piɛth arëtic. Ajuɛɛr cï rɔt looi apiɛth arëët. Raan cï ajuɛɛr looi, man ë man Atem, ku jɔl aa kɔc cï luui kënë yen, yïn ca leec man Atem. Yen aye lueel ake raan ë raan kɔ̈u, ku acie ba raan ŋääc, ee ba raan luöi këpiɛth, ŋɛc yïn tɔ̈ ë kɔ̈u. So, kë ca looi ëköölë ee këpiɛth arëët yïn man Atem. Yen ee pïïr Jiëëŋ, atɔ̈ raan lui kɔ̈u ka lui këpiɛth däŋ. So, yïn ca leec. Yen acïn këdït ba lueel, man acï raan ëbɛ̈n ë jam ke mit piɔ̈u arëët, të kë cï rɔt looi ëköölë. Ka cï rɔt looi kedhie, acuk dhil wɛɛc wei, alɛ̈th ɣeer cam ku keek. Acïn kë cool bï bɛ tëëk, ku ka cïn pïu bï bɛ tëëk, ee këpiɛth yen abï jɔ bɛ̈n. So yïn man acï Nhialic kenë yïn. Ku kë ba kɔn lueel, can can abï maar, mama abï bɛ̈n, ku piny acï cuɔl. Piny ë cuɔl wën kɔc aake gɔl leet, go lueel an cï bɛ lɔ. So, ku athiɛɛide, aye lueel athiɛɛidiɛ̈, atɔ̈ kenë yïn. Athiɛɛide adäŋ, acï bɛ̈n, acï bɛ̈i wën. Athiɛɛi, aye gam, ka athiɛɛi acï akën bɛ̈n, ke ka cï bɛ̈n. So, Nhialic kenë yïn. Yïn, yïn bï yï teer pial ë guɔ̈p apiɛth, ku ka cï lɔ, ë lɔ, ku diëk ke be aa tak yic. Kërɛɛc cï lɔ, cï be tak yic, ka cï be bɛ̈n thïn ka ku yic. So, cuɔth ë wei, ɣɛɛr cuk bɛ̈i ëkööl ya ajuɛɛr cakë looi cieŋ wɔ lɛ̈th ɣer, yen ke ɣɛɛr bï tɔ̈ ɣöndun në thaa thok ëbɛ̈n ku në pïïrduön yic. Ku wok acïn këdït buk bɛ lueel, nyin kënë ee nyinda, ku wok ye Ajuɔ̈ŋ ku Pakeer. Kë yen wɔ maar yic, ee can bï time bï kɔc lëu. maybe, ku wo woi wuɔ̈t dït ke rou. Ana ye wo kɔ̈ɔ̈c man, ku bä këër kɔ̈ɔ̈c ka nɛŋ kɔc juëc ke, ku ka nɛŋ thaar dït de lë ben jam, ku yen caŋ a juöŋ, but kë wo maric, ee buku naŋ time. So we cak leec kë kën we jäl, piny acï cuɔl, ku we cï rëër wedhie, ee kë piɛth arëët, we cak leec, Nhialic kenë week. We nyïïr cï kɔ̈ɔ̈c kenë wook, we cak leec arëët. Ŋɛk ë kɔc ya paanden kɔ̈u. So we cak leec, acïn ban bɛ la thïn, acï kɔc tɛ̈n ë rin ke Bɛ̈nydït. Yen an cï ruän ba bɛ lueel, aŋic kɛn bï raan ëbɛ̈n ruääi ë dhïn wun Ayual. Na ruääi wä Ayual, ruääi ke rou ku jël acäŋ thïn cï man ŋic wo yen wo kɔc kën bï raan, ku wo cieŋ apiɛth ë röt, ku wo ruääi. So cieŋ yen ka ye ruääi aye juak. Ku Gäräŋ Kueer aŋicku wek kɔc kɛn bï raan thiɛɛi, Gäräŋ alë bï dït aca luɔi ë looi kɛn bï raan tënë adït arëët. So akë piɛth Gäräŋ Kueer alë buk bɛ̈i ë wo liep ku në wo piɔ̈ɔ̈th. So an cï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wau jɔŋdït ajël. Kɔc bä ke cɔɔl ëmɛnë, ee Nyuak. Nyuak aca tääu ciëën, ku wuɔ̈t bï ke ja wut cök. Cän kënë këden, na bï Nyuak ë nɔm diäk, da cueek Ayual kɔ̈k liɛm. So, ku kë looi ëkööl ë kënë Ayual, ë ka bï dïtden ë cɔl, kuanden cɔl Nyuak, be jɔ bɛ̈n ba kɔc family jɔ cɔl ku thok. Ee yen, ɛn abï rin cï lueel, ɛn ë cɔl Alaŋ Aruɛn Akei, ɛn ë dac wek, ɛn ë thoi, paan Ajak Wujök. Ku ɛn ë man Ajaŋ Këlë Deŋ Diaar, ɛn a William Payar, paan dït. Ɛn acï bï jam, ɛn ë ke tiŋ dït de nyuak, man ka jam. Ku makarapon aba yïn bï a thii. Cän kënë nɔm keek. Yen të ca jäl, ke kë cï a ca jël ë ba rëër, cän a luel wo be gur ke we nyuak. Ke ka cï raan dɛ̈ be gur Awulian ku dac wek. Ayuäl ka de nɔm ke loi. Ku yan diäk ayuäl cuɔl bï bɛ kɔc kën wok ëmɛn, ee bï wo jɔ juac cän acï lɔŋ de loi, but athiɛɛi ë nɔm këda ke we diäär ke dac wek ku yok diäär ka wo ya. So, yïn ayen, man acï, cï wën ye luel anyïïr kɔ̈k ayek adhil ku kuëc keek, tiŋ cï jɔ thiaak nyuɛɛk yen ke nyan cït nyïïr awën cï ke dhiɔc yen ke ye dhil. So, kë ba lɛ̈i, cïn kë ba lɛ̈i yïn acï bï jam arëët, but ka cï ke lueel kek aa kɔɔr ba ke tɔ̈, mɛn ku lɔ ku tɔ̈c, ku päl ka thɛɛc ëtï, ku Nhialic abï ŋäär ɣön akïm pial guɔ̈p. Kë cï ku dum ëtënë wodhie, yen ke kë bï lɔ paan, ke ya thiɛɛi. Aŋic kɔc juëc ëbën, ane kë ya tëëk, ku aye raan aye puɔl ku ye tueŋ. So ɛn acï bï jam arëët, so we diäär thii wek abï jam, kënë nyinda ke we nyuak, cïn kë ba lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak bɛ muɔ̈th wek kɔc ëbɛ̈n awälic në ëköölë. Ë raan jam tënë ɛn cɔl Yär, Yär Atem Atem Awuɔl. Ɛn dac cuëëc. Ɛn Padur, ku acï thiaak Awulian, cï thiaak Payar paan Awic. So, anyway, cïn këdït buk lueel arëët wek kɔc cï bɛ̈n, ee kë athiɛɛi yen akɔɔr buk cɔl ya yen kënë Gäräŋ, because acï Nhialic ke miɔɔc cïman cï en ke miɔɔc, ke buk jɔ ŋot ke wo läŋ cïman ɣɔn cïn lɔ̈ŋ ëtënë. So, ke buk jɔ juak, ë bï Nhialic ke ca piɔl guur, ku bïk cil, bïk dhiëth, bïk mïthken, bïk bɛ̈i pinynhom. So, yen ee ke buk jɔ läŋ wo kɔc ëbɛ̈n. So, acïn këdït ba lueel arëët. Athiɛɛi anyway, Nhialic abï thiëëc we piɛth piɔ̈ɔ̈th we yï Gäräŋ wën aa yen. So, raan piɛth piɔ̈ɔ̈th yen Nhialic aye miɔɔc. Piathduön piɛth we piɔ̈ɔ̈th, abï Nhialic aben tɔ̈ kenë week, ku bï Nhialic ke ca piɔl guur, ku mïthkun aa guur piath. Ɛn ë cɔl Ajɔɔc Biar Biar ya, ɛn Awulian Patem, ku acï thiaak Ayual, so diɔ̈ɔ̈r paan Nuɛɛr, so ɛn cï payam yïn cï lɔ Nuɛɛr nyuak nɔm diäk. Yen, rin kɛn cä kun jɔl Deŋ Acïn. So, wo cï tɔ̈ kam rany yen të wën. So, but ë okay, ë cän ba tɔ̈ ya däŋ system de nyuak yic. Akënë ya yök ke tɔ̈. So, acïn kë ba lueel. So, athiɛɛi da ka lueel ë kë rin bɛ̈n ka ke luɛɛl keek. So, thank you. Ɛn ë cɔl Aguel, Aguel Maketh. Ɛn ë nyan payam du cï lɔ Nuɛɛr. Ku ɛn ë tiŋ nyuak ë ya dɛ̈, ɛn ë nyan cï thɛm nɔm plot yic. So, acïn këdït ba lueel wek kɔc kuɔ. Athiɛɛi da cuk bɛ̈i ku lɔ̈ɔ̈r, cuk looi tënë ëbɛ̈n. Yen ka athiɛɛi du yïn ayen. So, acuk bɛ jam arëët, ke ba päl kɔc kuɔ. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Ɛn anɔŋ jam tënë jɔl lueel. Anɔŋ yual. Ke ka ric, ke ka. Ee yen, thiëëc Nhialic pïïr, we cuk muɔ̈ɔ̈th, ɛn ë cä ya ja Deŋ, Deŋ Cut, ɛn ë yual, but ɛn ë man ë piɔ̈ɔ̈th Deŋ Duɔɔr, dac cuëëc. So, man acï wish you best, ba dhiëth pial guɔ̈p, ku wo bï bɛ ŋot wɔ yɔ̈ɔ̈k. So, akëdït acï lë ba lueel, ku man duɔ̈ɔ̈r bï jɔ ŋot ke la wɛ̈t alë puɔ̈u. cɔl Apajɔŋ Deŋ Gäräŋ. Ye wo kɔ̈ɔ̈c tënë we diäär ke Tuic, paan Nyuak acï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n thïn. Ku na cï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n, ke wo ka ke dut ënɔm wo diäär. So na tɔ̈ kënë Nyuak cï cɔɔl tën, ke wo kääc tënë wo dhiɛl, tuŋ ke thok, rin ke Bɛ̈nydït. Adhina Ayuel Warakat, Tiŋ Nyuak. An cɔl yen Ajäŋ Bul, an kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, an Tiŋ Nyuak, Tiŋ paan Tuɛny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen, an cï jɔ döŋ akër tënë. Ku yen baŋ dï ë ka jɔ lueel la piɛth. An cɔl Amon Riɛŋ Wiɛɛu, an Ayuäl paan aya. Raan wën yen cɔl kɔc, yen cɔl kɔc abɔ̈ ɣöl acï tënë, mɛ̈t kɔc nïïm apiɛth. Ee tiŋ wään mäth. Ayen yïn man adït mɔk thïn tëduɔ̈n ye yak wïn dɛɛr. Ku të ye wo mat thïn, ee tiŋ Kuir Acï. Ku ɛn ɛn tiŋ Mabiöör Anë. Woi paan Kuir Acï. Yïn kɔ̈k kɔ̈k yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku nɔn nɔ̈r Gäräŋ. Ke ka jam ka ye tiŋ Nyuak, ke baŋ dï yen ee kë lueel. Në ye thaar, ka athiɛɛida, athiɛɛidï cï Nyuak bɛ̈i, në ye thaar akër, ke ke mandïïtdan awään loiku paan ë Juba. Ë miɛt ë piɔ̈ndan tï, yen ke miɛt ë piɔ̈ndan ë ye köölë. Pɛ̈n ɛn kɔ̈k kedhie abï gup amiɛr, ku ka bï ya cath athiɛɛi ë ye runë. Yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th wɔdhie, ka cï röt looi acuk ke bɛ tak acïn piny, piny awääc ku ka juëc aa loi röt. Ku miɔ̈c ɛn en kë cï ya gäm ë ye thaar. Në ye thaar ke cï röt yɔl. Acä athiɛɛi cï ke yiën paan ë Bul Ayuäl ëbën, ku jɔ Gäräŋ ë Kueer ye ɣääc në rinke. Kë ye looi ee yï kuany cök ke këpiɛth. Athiɛɛi ye diöör aye gam, ku ka ye mïth aye ke gam. Në ye köölë ka athiɛɛida acuk gam, ku man acïk abï dhiëth ë pial ë guöör, ku we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku we ca ke leec në rin ke Nyuak, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen wɔ cï dhiɛl cök. Cïn këdäŋ. Yen ee tëde kënë wec Nyuak, acakë jɔ tääu tëden. Wec cï wään muth Ayuäl, wec cï këde cakë guur apiɛth. Shukran. Raan ba cɔɔl ëmɛnë, wɔ cï thök, ee family members bï ka lɛcken bɛ lueel. Raan ba cɔɔl ëmɛnë acï Kueer Macuɔɔr, ku ja raan bï bɛ̈n guur akër, Adiɛn Ayuel. After that, lɔ̈ɔ̈r abuk kai tënë na kɔ̈k ba jɔ waar many thok jɔ la baai kï kɔŋ, wala ba jɔ la baai kï mol abï jɔ alöŋ thok. Löŋ acï guöp ën thɛɛr. Acï. DJ. An Ayual Odiɔ̈n. An nyan kënë Gäräŋ Kueer, ku an nyan paan Ayen. So kë ya kääc nyin family da tënë, alɛc ënë ke ba bɛ gam. Alɛc diä, alɔ kɛn nɔŋ wek, wek community, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Në kë cä wek röt cä da piŋ, ku bäk bɛ lu celebrate with us. So alɛc we wek arëët dït ke we family. Paan ka cï ya paan already ciɛɛn kääc tënë. Ee paan dït cieŋ arëët paanda, but acän wo cï wɛ̈ɛ̈r tem wo rɔ wo Gäräŋ. Ee paan maanhom, kën aye wo kɔ̈c tënë ke ya Gäräŋ Kuɛɛr, thaa thok ëbɛ̈n. So, but cɔl ye wo piŋ thaa thok ëbɛ̈n, kë cï wo we cɔɔl, ee kë piɛth. So, kënë kuur kënë, aa kɔc kerou ke ba keek leec. Ɛn an tök ɛn acï ke family member, but I wasn't a part of it. Kë yan aluel ya, acïn cïn nïn dia tääu thïn. Ku raan aye leec ë kuun kë cï looi. Kuun kënë, aŋɛ̈ɛ̈r, ku yen my sister, my little sister, nyan kënë ayen Deŋ këtï. Ku jɔ ya tiŋ kuir acï, Akur Deŋ. Kë yan wek leec arëët dït na cïn we wën, ke kë cït kënë ka cï piɛth ala. So, këdu yïn raan ku loi, abï piath. Ke të liu yïn cin thïn ayïn piath de tïŋ, ba na yïn loi yen, ke ka cï ŋic. So, kakë paanda, acï ke looi mïn ɣɔn thiɛɛk ayen. Thiëëk aye wo Gäräŋ ëtën, ku jɔ ya friends ku families. But ɣɔn acï diäär ke dhiënda acï ke bɛ kɔn looi cï kërɛ kun. Man Adum ka man Kueer, ku man Adut, ku man Kueer Deŋ, aliu tën yadë. So acï diäk wä thii bɛ dɔm ɣɔn kuan atö. Ana dhum cï man ë kuur adiɛn. Yan en cieŋ apiɛth. Yïn man Atem, alë ba lɛ̈k yïn yïn ca leec, wään lëk yïn ë ɛn guɔ tïŋ wek thiëk yic. Ku ɛn wään acï lë ba rɔt riɛl ë dek ataar rou, ana bɛ̈i wään ka ye luel ke man ë kuur ku acï, ku ɛn ë family tën. So yen ë kan ë pään yïn ba looi cï man. So ku yïn aŋɛ̈ɛ̈r, ë ŋɛk ë nyan kën ku ye luel ë nyïïn lek bɔn tök. Yïn lë ba leec arëët dït, ca kɔ̈ɔ̈c wën ë man acï ye kënë yic. Alɛɛc an wek arëët dït, cieŋ acïn kɔc thɔn. Cän aye be luel ke wu, yï cɔl ŋu, wut tueŋ abïr ku bï abïr be tɔŋ. So alë bï ya cieŋ yï man acï today, ku alë bï ya cieŋ de yï raan deŋ tomorrow. So, but këriëëc ë kɔc piɔ̈ɔ̈c. So, wek ca kek leec, në ye biäk de kënë yï man Atem, mɔ̈kë wecin thïn bäkï cieŋ. Wën ë man acï, ke ya ye family member, na cïn kë ya tïŋ kërac, ka ke ŋa bï be bɛ̈n ku nɛŋ kë tïŋ. So, këdï bäth, anhiaar ba ya bɛ̈n paan mɛnhkäi, ku dan wo yen, ku ciëmku, ku ka bï lɔ cieŋ ke kɔc pe cie ɛn bï cieŋ kɛn yen. Këdiɛ̈ ke ruääi, ku këdï ke kɔ̈ɔ̈c thïn nyin ë family. So, yïn man acï, këriëëc ëbën, anɛŋ thaar ë dɔn ku thaar ë dhiëëu. Kë köön ke thaar dɔn wook. Ku wo lec Nhialic acän cï ku dhaman cï ku be döt. Because ka wään cï tek acie ke ke kuany cï ka dek piny acï la tueŋ. So, wën yï kɔ̈u ke wään ku dïn ke be taak arëët. Ku yen aye wo bɛ̈n wodhie, ku yen ayïn community tïŋ, ke kɔc ëbɛ̈n nɔŋ yïn, yïn man acï. I'm sure ku cïn kë cï rɔt wuɔ̈c wei, ka dɔ̈k kɔc aa kën bɛ̈n. Alë ba lueel, ë kë rɛ̈ɛ̈r kuɔ̈ɔ̈në. Ee the best baby shower kën be kɔn be tïŋ kɛn rɔt. Aja kuc käŋ ke cï ke looi, but this is what I can say, I think yen is the best. Cän ba ŋic yïn nhiaar, ku ba yï piɔ̈u cï be puɔ̈l, ë ka tɔ̈u yïn ke thïn. And I'm a family, as you know, but I'm your sister at the same time. Ku at the same time, an be la tɔ̈ ba be lɔ nyin abun dït, ku acie ca dhiɔp. So, because baai acïn kɔc, ku kɔc ke paandu ke dhiam ë piɔ̈u yïn. So, bɛ̈ndu baai ënë, ayeku cɔi kë piɛth, ku raan ë kɛɛr ke kɔc. So, kë yeku kɔɔr ënɔŋ yïn, ë ba piɔ̈u miɛt, ku ba thiɛɛrdun cï Nhialic aa yiën yïn ba ya receive apiɛth. So, wok acï piɔ̈u riɔ̈c arëët wään cï kënë rɔt looi. But yen, acuku kuany cök arëët, acuku pän Nhialic, ku yïn bï Nhialic be bless ë kɔ̈k. So, an cï bï bɛ̈ɛ̈r arëët ë dïtë, jam alë bï la ɣet. But kë ya koor alä lë ba lok ë community, ɛn ë raan tuŋ paan Kuɛr Bun rɔɔr, raan paan Bul Ayuɛl. Ɛn ca la ku ca kɔc ke ɛn atök, ke ka ke paan wään mɛ̈th bïk ya piath, because ɣɔn ë thiëëk yic, an aa kɔn kɔc ëlä. So, ku community, ku wek wek bäk ke ruɛc, wek ca kek leec tonight, ku bäk athiɛɛi bäk wën paanda, ai wo wodhie ka wën yakë thiëëc tëtï, ku wo mit piɔ̈th bɛ̈ndun, ku acïn kë lë ba luel ku we lëu. So wek ca kek leec. Thank you so much. So, kënë raan akërën ba cɔɔl, lɔ̈ŋda cï mama cï guur wën lɛ̈ŋ kɔc paan Gäräŋ ëtënë. Adiɛn Ayuel Magar, ke raan baai, Bï thank you bɛ̈n gam, and I believe abï ya 1 minute too, ku wɔ bï lɔ da buk jɔ diɛɛr. Ë community tɔ̈ wël ë cɛ köölë. Dï jɛ cïn din bï ba tääu. Ku cï diɛɛr wën. So, wɔ cä ke leec wedhie wek kɔc cï bɛ̈n ë köölë. Köölë man acï ɣec. Aa lɛcda bï woi family, ku ya tïŋ paan ë kueer. Alë bï kɔc kɔ̈k alë bï lueel. Yöŋ yen aman adum, yen jam bɛ̈n guur. Kɔc dït ku atɔ̈, Mary Akeny Majɔk, mama Wur Deŋ Makuei. But anɔŋ kë cï ke bɛ̈n ë köölë, ku acï ke lueel, ë kë looi tëdï, lɔ luɔi ke woi ë diäär thii. So, acï ke kuc ke loi wɔ ëköölë, anyɛckë, mama Akeny dït, wok acï jam wën ë yen. Acï luel an cï bï lɔ, anɔŋ kë pën ɛn. Kuan tɔ̈ piɔ̈u tëtï. So, yen ka kën nyin paan Dapek, yen ka kën ye ba cɔɔl nhial, because wok cï jam already. Däŋ ba jam ŋot ke ya lueel, man acï, ë door, Nhialic abï jɔ tek yic pial gup, abï piɛŋ ku dhɔ̈l. Acïn raan bɛ nyiɛɛl lɔ, bï jɔ piŋ yïn tɔ̈ akïm. Because kë cï kë wään acie yic bï wa bɛɛr ë door. Bï aa kë piɛth ke yen ka bï wɔ lɔ̈ŋ ë door, ku yen ka bï wɔ dït määr. So, në ba jam ŋot ke luɛɛl wek community ke wël ë kööl ë ɣɔn ë cï. Ɣɔn ye bï man acï yen thiɛɛk yen. Ɛn kan ya bï ɣɔn met guɔ̈p. But kërac bï jɔ ba lɔ̈k bɛ̈n, ë ka ya tïŋ, an piɔ̈u jɔ ba luɛɛl yɔŋ cï rɔt looi ke kë cït ëkën ɣɔn ye bï man acï. An nyuc paandiɛ̈ kan ya dhil, ku ya mat, an ë tiŋ mɛnh raandït. So, aca kuɔ̈c aköölë, man guɔ̈r ɛn ënë, ë ka cïn raan dït lëu. Rin ke mɛnh raandït, alë bän ke ye guɔ̈r tït lëu kɔc mɛ̈n kɔc aköölë. So, ɣɔn, man acï bɛ̈n nyuc paandiɛ̈, kalas, ku juëër ajuɛɛr ëbɛ̈n ala bï thiik abï looi, agut të bï man acï, abï yic atɛ̈ paandɛn. Kalas, ku looi wedding, ku kɛ̈ɛ̈cku yenɔm. So, awään jɛ bɛ̈n, ka jɔl aɣak, ku jäl a paande. Ku anyuc paandiɛ̈. Ku yen ka tɛ̈n ɣɔn bɛ̈n ɛn Africa, raan nyuc ɛn ë man Anɔn Pajɔɔk. Ku man Anɔn Pajɔɔk aya lec arëët, because ke cɔl cieŋ, bï raan nyuɔ̈ɔ̈c, ee piath ë thaar, ajɔ ka piɛth ku bï yök, ku cï dï cɛn yï nyuɔ̈ɔ̈c ɣɔn, ke ka piɛth kuɔ̈t ë kën ke gɔl. But thaŋ ɣɔn ye nyuc man Anɔn a, ɛn man Anɔn aya lec agut cï köölë, ku ke cieŋ piath awɔn ë yen. So, yen ka the same thing, aman acï, yen ka cieŋ yen cieŋ wo, akën dak yic wek community. So, tiŋ mɛnh acï Manyaŋ aya lec arëët. Man Atem, Akur Deŋ, ee tiŋ ë kuer acï Manyaŋ duɔ̈ɔ̈r. Ku acï ke raan köölë, acïn wɔ määni, ku wɔ community wodhia, awɔ kï wɔ cï guëër. Yen ke ca ŋa ŋɛ̈ɛ̈r ke sister ayen, acï rɔt gam, ku acï ke looi, ke tïŋ acï piath, apiɛth yen piath. Ku ɣɛn kan ya dhiëëu bï jam cï man awën, acï ŋö kueer, ɣɛn aliu cin thïn. Ku ka cuk gam, ku woi kɔc ku family, luelku looi, kïn ë tiŋ mɛnh acï. Yen ke caŋ sister da ŋɛ̈ɛ̈r, acuk luel luɔi ke kënë. So, kë looi ëköölë, acï kë looi ë jamdɛn yic, ku ka cï piath cï tïŋ cï woi tïŋ woi community. Aa lɛc ënɔŋ keek, cïn kë dïït buk lueel, we cuk ke lɛc. Time dun cak spend ëköölë, alec wo wek, we cï ruk ëköölë wo, ku acï piath kɔc nyïn agut cï raan liu, acï tïŋ ke cï piath, ɛn aa raan tɔ̈, aca tïŋ ke cï piath ëköölë. Kënë, acï piath adït, të lueel ke cï piath, ke ke cï piath, ku ɛn amet piɔ̈u. Gäräŋ kueer, ee raan ɣet piɔ̈u, ku yen ee lui arëët kenë mïth, ayï mɛnhdu tënë ka jɔt, aca guɔ̈p na wathak, ka cï, acï lëbë nyiɛɛr guɔ̈p. Ku apiath, raan wën nhiaar kɔc gup, bï Nhialic bï yiën kë piɛth. Mɛnh ë cɔl acï ku bul, abï Nhialic abï yiën kɔ̈k miäk kɛn mïth juëc. Abï yiën kɔ̈k mïth juëc, aka bï juëc, ë wën ë paan ë Gäräŋ kueer, because apiɛth piɛth ɛn ye lok en mɛth kɛn bï raan aye matic. Yïn lɔ ku cuar mɛnhdu piny, kalas, ku lök piëëc, alë ka lök lɔ bï dhiël paandu. Ye ŋa däk jɔ yiën athiɛɛi, cie raan cït kënë wek community. So, alɛɛc, kan adhïn ayuel, we cak lɛɛc wedhie wek community, ku acïn këdan dak yic, acɔk kuur yï loi kërë paandu. Acïn kë dak yic ëköölë, so we cak lɛɛc wedhie ku an acï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Dɔɔc ake cï apologies ken ake cï ke bɛ̈i. Raan cï mama yen Deŋ Adöör, atɔ̈ ke bï tɔ̈ kenë wɔk tonight, but acï bɛ̈n döŋ because atɔ̈ kenë mïth. So, këtï, na wën cï lɔŋ dɔɔc cï lɔ, ke okay. Man Adut, don't worry. So, ɛn ka ɛn kuɔ kɔp aman thïn, cïn cï guɔ̈p dui. So, këtï yen ke këtɔ̈, thank you so much. Yeah.